Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat dengan tegas hana mengakui dan tulak sibarang kasoe nyang mantong mengklaim droe sibagoe pimpinan Gerakan Aceh Merdeka, meutapi uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyan ka na dalam lingkaran negara penjajahan Indonesia. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Wa nusalli wa nusallim ala khairil anam, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Alhamdulillah, meumandum pujoe dan rasa keusyukuran geutanyoe tapuwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala nyang ka lheueh neujok saboh nikmat nyang rayeuk dalam udeb geutanyoe, nikmat iman dan nikmat Islam sibagoe amai buet dan amalan geutanyoe dalam udeb siuroe-uroe. Seulaweuet dan saleuem takirém keu junjungan rayeuk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena deungon na droeneuh nyan, ka lheueh neupeujuangkan deungon seumangat nyang hana piôh-piôh uroe dan malam. Ka lheueh neuba geutanyoe mandum daripada alam keujahilan, dalam keubodohan, keu alam ileumèe peungeutahuan, dan alam nyang peunoh deungon cahya terang banderang nibak uroe nyoe. Saleuem silaturahmi, saleuem peujuangan, saleuem meucén dan keurinduan nibak kamoe mandum keu seuluruh bansa Aceh nyang that kamoe peumulia dan that kamoe muboh yuem, sama ada nyang na di nanggroe Aceh dan meunan cit keu nyang na di luwa nibak nanggroe Aceh geutanyoe, di luwa nanggroe. Alhamdulillah, dalam keuseumpatan kali nyoe ulôn jok reaksi nyang phon that ateueh peulantikan lôn sibagoe juru bicara nibak Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat nyang meukanto pusat di Swedia, Eropah. Peulantikan ulôn sibagoe juru bicara nyoe ka lheueh teujadi lam padub-padub uroe nyang ka u likot, nyang ka lheueh geupeuteubiet surat peungangkatan nyan uleh keutuha nibak Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat, Teungku Musanna Abdul Wahab di Tiro. Dan meunan cit dalam keuseumpatan nyang berbahagia nyoe, ulôn keuneuk meusampaikan padum-padum boh hal secara ringkas, secara paneuk, sibagoe peumahaman keu banmandum seuluruh bansa Aceh. Dan meunan cit taharapkan supaya bansa-bansa laén nyang na hubungan peujuangan dan na hubungan simpati atau hubungan persaudaraan, hubungan diplomasi dengan geutanyoe nibak awai kheun, dan geutanyoe harap pesan dan mesej nyang geutanyoe tasampaikan uroe nyoe akan trok bak awaknyan untuk tasambong keulai hubungan geutanyoe dengan banmandum pihak nyang na tom sajan tanyoe awai. Insya Allah. Nyang phon dan nyang paleng penting, kamoe meupeusampoe rasa keusyukuran keu hadrat Allah Subhanahu wa Taala dan jazakallahu khair. Terima kasih keu mandum seluruh bansa Aceh ka neujok keupeurcayaan dan amanah nyoe keu kamoe untuk meupeujak tanggong jaweueb dan amanah peujuangan nyoe sesuai lagée peue nyang ka lheueh tateurimong amanah nyoe dalam peujuangan nibak awai kheun untuk tasalurkan informasi, pemberitaan, output dalam segala macam bentuk nyang resmi nibak Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat dan nyang lagée dilakée lé keupeuntengan bansa Aceh dan keupeuntengan neugara Aceh. Meunurot perspektif dan cara pandang geutanyoe di dalam peujuangan bansa Aceh nyang suci nyoe. Geutanyoe leubeh geutanyoe tapentingkan keupeuntengan nasional bansa Aceh. Bah that pih keupeuntengan nasional bansa Aceh nyoe meulawan deungon keupeuntengan nasional sibarang kasoe pih, teumasok peunjajah Indonesia Jawa. Nyang keudua, Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat nakeuh saboh seunambong peujuangan nyang awai. Dan tameulakée keu seuluruh bansa Aceh supaya beuneupahami bahwa Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat nyoe kon ata barô, kon fraksi barô, kon gerakan barô. Teutapi nyoe nakeuh seunambong nibak peujuangan awai nibak keupimpinan Wali Neugara Teungku Chik Tiro Hasan Muhammad. Di mana gagasan peujuangan, konsep peujuangan, ideologi peujuangan, seumike peujuangan nakeuh saban lagée nyang ka u likot. Nyang keulhée, Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat dengan tegas hana mengakui dan tulak sibarang kasoe nyang mantong mengklaim droe sibagoe pimpinan Gerakan Aceh Merdeka, meutapi uroe nyoe ureuëng-ureuëng nyan ka na dalam lingkaran negara penjajahan Indonesia. Awaknyan ka meukeureuja pajoh gaji dan ka bila kepentingan penjajah Indonesia dan meulawan dan hana meuuntông sapeue pih keu kepentingan bansa Aceh dan kepentingan nasional negara Aceh. Meutapi awaknyan ka jeuet keu proksi dan jaroe gaki nibak penjajah Indonesia Jawa di Aceh. Maka oleh dengan nyan, Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat hana mengakui dan hana mengiktiraf sapeue pih lé tentang keabsahan awaknyan, tentang legalitas ureuëng-ureuëng nyan sibagoe barisan pimpinan Gerakan Aceh Merdeka lagée awai. Meutapi, nibak uroe nyoe, Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat nakeuh saboh wadah nyang akan sambong keulai kepimpinan Gerakan Aceh Merdeka, perjuangan bansa Aceh nyang suci dan mulia nyoe, untuk geutanyoe saban-saban tajak ateueh rauh perjuangan nyang awai untuk tacok tujuan dan cita-cita perjuangan bansa Aceh nyoe, insya Allah. Nyang keupeuet, tujuan daripada Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat nakeuh saban lagée tujuan perjuangan Angkatan Aceh Merdeka dan Gerakan Aceh Merdeka nyang awai. Geutanyoe bansa Aceh na hak untuk geutanyoe tanyatakan sikeup dan peundirian geutanyoe dalam tapeuteuntée naseb droe teuh sibagoe saboh bansa nyang na hak seujarah, nyang na hak huköm untuk geutanyoe tabeudôh, tapeugét saboh peurlawanan dan peunentangan teuhadap negara peunjajah Indonesia Jawa, untuk geutanyoe tapeuteuntée naseb dan masa ukeue droe teuh sibagoe saboh bansa, untuk geutanyoe tameudeueng keudroe teuh sibagoe saboh bansa dalam saboh neugara nyang meurdehka dan meudaulat lagée meunan jameun kheun. Maka oleh deungon nyan, Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat akan memanfaatkan segala macam, segala cara, dan segala bentuk kaedah dan metode untuk geutanyoe taperjuangkan kepentingan nasional bansa Aceh, kepentingan nasional negara Aceh, sehingga geutanyoe bibeuh meurdehka dan meudaulat, dan geutanyoe keudroe kheueh nyang taboh atô, tapeugét neugara, tapeugét peumeurintahan meunurot heuet droe teuh bansa Aceh di ateueh nanggroe Aceh nyang meurdehka dan meudaulat nyoe. Sibarang kasoe nyang simpati dan jeuet keu rakan geutanyoe untuk tacok hak-hak geutanyoe nyoe sibagoe saboh meurdehka, saboh bansa nyang meurdehka, nakeuh rakan geutanyoe adak di barang kapat pih awaknyan. Adak sibarang kasoe pih awaknyan. Nyan nakeuh rakan-rakan geutanyoe. Meutapi adak bansa droe teuh pih nyang meulawan deungon keupeuntengan bansa Aceh, nyang hana tem teurimong hak bansa Aceh untuk peudong hak meurdehka dan hak daulat di nanggroe geutanyoe Aceh, nyan na kheueh ureuëng nyang jeuet keu musoh peujuangan nibak bansa Aceh. Peulom ureuëng-ureuëng nyang kon bansa Aceh, ureuëng-ureuëng nyang dari luwa Aceh, sama ada bansa Jawa atau bansa-bansa laén nyang meulawan deungon keupeuntengan nasional geutanyoe bansa Aceh. Nyan na kheueh musoh nibak bansa Aceh. Nyang keulimong, geutanyoe saban-saban menyerukan keu seuluruh bansa Aceh nyang na di barangkapat pih, sama ada di nanggroe Aceh atau di luwa Aceh, untuk saban-saban geutanyoe tamumat jaroe, saban-saban geutanyoe tameuayun langkah untuk geutanyoe tasambong keulai buet peujuangan nyoe, untuk tapeuteuntée naseb droe teuh sibagoe saboh bansa nyang meurdehka dan meudaulat ateueh tanoh droe teuh. Dan geutanyoe saban-saban tameubuet, dan saban-saban geutanyoe taseumike, meunan cit geutanyoe tamarit untuk keupeuntengan bansa geutanyoe droe teuh, untuk talét peunjajah Indonesia Jawa nyan teubiet dari nanggroe geutanyoe. Indonesia Jawa hana hak sapeue pih, hana huköm sapeue pih nyang meupeusah droe jih, nyang meulegalkan droe jih untuk duek di nanggroe Aceh nyoe deungon hana izin dan deungon hana persetujuan daripada bansa Aceh keudroe. Maka deungon nyan, deungon sigala cara, geutanyoe akan tatempuh untuk geutanyoe tacok keulai nanggroe droe teuh dan tapeudong keulai nanggroe droe teuh lagée indatu geutanyoe ka lheueh peudong awai kon. Meunan Beulanda hana hak di nanggroe Aceh untuk jiduek meusiuroe pih. Meunan kheueh Indonesia Jawa saban cit hana hak jih untuk iduek di nanggroe Aceh bah that meusiuroe pih, untuk jijak boh atô dan jijak peutuan-tuan droe jih di nanggroe Aceh nyoe dan jijak rampok harta pusaka nanggroe Aceh nyoe. Óh lheueh nibak nyan, geutanyoe mandum taserukan keu seuluruh bansa-bansa laén nyang na ateueh rhueng donya nyoe untuk saban-saban meudong sajan geutanyoe, meudukong peujuangan geutanyoe nyoe. Sabab peujuangan geutanyoe nyoe kon peujuangan separatis, teutapi peujuangan geutanyoe nyoe na kheueh peujuangan ateueh landasan huköm, huköm seujarah, huköm internasional, dan huköm nasional nanggroe Aceh nyoe nyang sah untuk geutanyoe jeuet keu saboh bansa nyang meurdehka dan meudaulat, bibeuh nibak peunjajahan bansa luwa. Meunyoe sangkira jih toh-toh bansa nyang tem sajan geutanyoe, nyang tem meudong sajan geutanyoe, tem dukong geutanyoe, tem untuk bekerja sama dengan geutanyoe demi kepentingan nasional bansa Aceh, geutanyoe akan tajok jaroe sibagoe saleuem persahabatan dan persaudaraan nyang berkekalan untuk seulama-lama jih. Geutanyoe akan bekerja sama dengan toh-toh bansa dengan segala macam kerja sama, sama ada kerja sama hubungan-hubungan ekonomi, hubungan politik, hubungan pemerintahan, hubungan kebudayaan, dan hubungan diplomasi. Maka dengan nyan, geutanyoe tameulakée supaya peujuangan geutanyoe nyoe sabe na ateueh rauh dan landasan nyang hana disé nibak peujuangan nyang ka lheueh neupeudong awai oleh Wali Neugara Teungku Chik Tiro Hasan Muhammad. Akhé narit nibak lôn, insya Allah, ulôn sibagoe juru bicara Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat akan meupeujak amanah dan tanggong jaweueb nyoe seumampu nyang lôn mungken untuk lôn marit, untuk lôn bri thée dum peue peukara ateueh dasar keupeuntengan nasional bansa Aceh dan neugara Aceh, insya Allah. Seumoga peue nyang geutanyoe taseumike, tapeubuet dan tamarit sibagoe saboh bansa nyang meurdehka dan meudaulat, na sabe dalam restu, dalam ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya Allah. Ék noe keuh dilée nibak lôn, nibak uroe nyoe, dalam reaksi phon lôn sibagoe juru bicara Majelis Gerakan Aceh Merdeka Pusat, dan insya Allah teuma akan tameureumpok keulai dalam sesi-sesi dan dalam kesempatan-kesempatan watée nyang laén, insya Allah. Ulôn akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi